Halo, selamat pagi semua teman-teman ya. Kali ini saya mau berbagi video. Ini ada ayam saya sakit nih. Ya, ada ayam saya sakit. Tuh, dia seperti susah bernafas. Saluran pernapasannya juga bunyi ngorok ya. Tuh sayapnya sudah jatuh, bulunya juga sudah kusam. Ini sudah masuk 7 hari sebenarnya, kawan-kawan ya. Itu matanya juga sudah agak sedikit kabur. Ini kebetulan saya juga kan baru mau mencoba untuk ternak nih, ceritanya nih Kak. Terus dapat salah satu ayam saya yang sakit begini, akhirnya saya bingung sendiri ya. Jadi untuk teman-teman semua, untuk yang pemula, bagusnya ya sebaiknya belajar mencari informasi dulu bagaimana beternak, mengatasi penyakit supaya tidak seperti apa yang saya alami. Nih dia sudah, kalau jalan dia sempoyongan. Tapi kemarin dari matanya itu keluar seperti busa, seperti nanah ya teman-teman ya. Terus di hidungnya juga keluar lendir, di mulutnya keluar lendir. Sudah saya obati sebelumnya dengan tremesin sama tetraklor, tapi kurang efektif. Dan saya coba cari informasi terus. Nah, ini sudah mulai mendingan, dia sudah mulai jalan. Akhirnya saya cari di toko online, saya pakai ini sudah saya campur dengan vitamin B kompleks. Sudah 3 kali saya injek, dan alhamdulillah ini sudah mulai sehat ya. Semoga dia bisa pulih seperti biasa, sehat, lincah. Oke teman-teman, untuk Anda semua mungkin yang lebih berpengalaman dari saya bisa berbagi informasi di kolom komentar. Saya tunggu pengalaman ya teman-teman semua yang mungkin sudah lebih berpengalaman mengatasi penyakit ayam seperti ini. Selamat pagi, assalamualaikum.